Lŏ kkuh kơ jih jang ayŏng adei, sui leh kâo mtŭm ngă video ayŏng adei. Anei wĭt mơ̆ng bruă, kâo nač hriê ti lăn tha krah ti anei, đuôm kơ ngă kơ bruă kâo anei ka leh ôh. Kâo dôk ngă mrang êa ayŏng adei, mrang êa anăn klă krah kyuadah anăn ñu mâo dua čuôr, snăn ayŏng adei. Noh êa ti krah anăn kâo blei leh tôl dôk dih dôk, mbloh rap mbloh. Anei mrâo lŏ huă mdei tian lô. Blŭ mâo ƀiă pŏk mblang kơ ayŏng adei drei. Kyua kâo ƀuh lu mơh ayŏng adei ƀă čar ti Mi anei mơh, iêu blŭ hơpô jing. Tui si kâo lŏ chấm điểm anăn kơ mâo kmăt ayŏng adei, amâo djŏ sa klei mĭn pô, amâo djŏ sa klei pô thâo, klei thâo ƀuh pô, jing amâo thâo ƀuh ôh yap. Čiăng kơ êngiê đuč yơh. Čiăng kơ Mi bi êngiê brei čar pô yơh. Amâo djŏ snăn ôh ayŏng adei ah. Amâo djŏ snăn ôh. Arăng čiăng drei pô mă bruă. Kyuadah anăn lĕ arăng găl kđi hŏng quốc tế ƀiă. Mi amâo găl ôh, Mi năm blah hĕ, năm djiê Yuăn amâodah anăn pô kăp dôk mă mthŏ ngă mtao. Djŏ snăn ôh ayŏng adei. Djŏ snăn ôh. Knŏng arăng dôk kơ djiêu anăn arăng gơ̆ đru kčă, đru ŭp guôm pô đuč. Snăn klei bhiăn ta, drei ƀuh snăn mơh gơ̆. Djŏ djăp mta arăng ngă bruă, arăng ngă brei kơ drei, drei dôk mă mthŏ mnuih, kăp ngă mă mtao, kăp ngă mă anăn. Dŏ anăn ñu soh ayŏng adei hŏ. Drei pô. Arăng čiăng lĕ klei mĭn drei pô, arăng čiăng lĕ klei kngan ƀô̆ mta klei mĭn drei pô. Dŏ snăn ñu djŏ ayŏng adei. Msĕ djăp ala čar ƀơ Mi kơ pih mâo, Hàn Quốc anei, Nhật Bản anei, djăp čar ƀiă. Arăng Mi ngă ƀĭng găp, Mi đru, ƀiădah lĕ hlăm kŏ dlô arăng, hlăm ƀuôn sang arăng, arăng mâo klei thâo ƀuh leh, arăng mâo klei mĭn leh. Anăn jing Mi đru ênưih ayŏng adei. Đru djuê ana drei lĕ. Mi ktrâo snei, ñu nao mdjiêu. Mi ktrâo sdih, ñu nao mkăn, anăn amâo thâo lĕ, tui hlue klei bhiăn arăng čiăng jing, anăn drei lač lĕ hơ̆k gĭt gai arăng, djuê ana drei snăn ayŏng adei. Hơ̆k gĭt gai arăng, klei blŭ, klei akâo, ñu kăn djŏ leh mơh, kâo ƀuh snăn ayŏng adei. Anăn jing lŏ čiăng tlao ayŏng adei, êbeh kơ 40 thŭn, 50 thŭn dôk pơ čar Mi, jing djuê ana drei amâo thâo ƀuh ôh, mơ̆ng dŏ lý do amâo thâo ƀuh ayŏng adei. Kâo ƀuh lĕ không chịu học hỏi drei lač, leh anăn amâo čiăng ngă tui ôh, amâo hmư̆ ôh arăng. Čiăng kơ dlăn mă ênưih drei lač, sa dlăn drei lač anăn, mă lŏng lun yơh, snăn ayŏng adei. Djŏ snăn ôh. Anăn kâo ƀuh ênguôt, ayŏng adei, ênguôt snăk, kâo ênguôt snăk kơ mnuih ƀuôn sang drei ară anei. Yŭ yŭ, ngŏ ngŏ. Jing dôk hmư̆ klei luar nao, kâo lač čiăng lač snăn yơh. Si ngă klei luar lĕ. Klei luar yơh, Mi đru bruă drei, quốc tế đru bruă drei, djăp mta bruă drei. Arăng đru drei ƀiădah ayŏng adei, ƀiădah anăn arăng dlăng drei mơh, arăng dlăng drei, drei ngă mơh hĕ mta anei, dŏ điêt anei drei ngă mơh hĕ. Tơ mâo sa bruă tơ dhar krah anei ayŏng adei. Dŏ anei drei tham gia mơh, drei ngă mơh hĕ. Jing amâo ngă snăn tŭt sa mta arăng amâo thâo đru drei ôh ayŏng adei. Ih thâo leh klei mblah ngă, djŏ ih lač anăn sa hruê dua hruê ôh. Thŭn, leh anăn ñu liê snăk kơ klei prăk kăk, đa mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa djăp mta. Ƀơ drei dŏ mâo. Sa hruê năm blah anăn jih leh braih, ih ư̆ êpa gơ̆, ih djiê mgi. Djŏ snăn ôh ayŏng adei ah. Anăn arăng lač ih ngă, arăng ih čiăng ngă đĭ čar, kinh tế ih ktang, ƀơ kinh tế dŏ ih kinh tế ayŏng adei. Prăk lah. Klei čhĭ mnia ih lah, ih ktang lah, ih mdrŏng lah arăng lač lah. Ƀơ drei anăn kinh tế kăn mâo, prăk kăk kăn mâo, čiăng êngiê čar kluôm, ƀiădah êngiê čar si ngă. Si thâo êngiê čar. Amâo thâo êngiê čar ôh ayŏng adei. Klei kiă kriê knŭk kna, ih ka thâo mơh. Lĭng kahan ih, ih kăn mâo mơh. Quốc tế ih, ngân hàng quốc tế ih kăn mâo mơh. Mnuih dôk hlăm Liên Hợp Quốc ih kăn mâo mơh. Mnuih dôk hlăm White House ih kăn mâo mơh. Mnuih dôk mă tơ điêt điêt kăn mâo mơh. Blŭ drei blŭ mă ƀiă anăn khua ƀuôn drei kăn mâo mơh. Snăn lĕ ayŏng adei. Knŏng mnuih drei anăn kâo amâo thâo lŏ blŭ ayŏng adei, ênguôt. Kâo pap snăk kơ mnuih ƀuôn sang drei anei. Ƀuôn sang ñu čiăng ñu djŏ, ƀuôn sang ñu jhŏng ñu djŏ. Ƀiădah drei drei čar Mi anei lĕ, drei amâo ngă ôh klei arăng ktrâo kơ drei. Drei lač ră đei. Jing čiăng dŏ dgăt drei lač. Dŏ điêt lĕ amâo ngă ôh, amâo čiăng ôh dŏ điêt. Knhal tuč lĕ, ih amâo čiăng dŏ điêt, dŏ prŏng ih čiăng ih kăn dưi ngă leh mơh ayŏng adei. Kâo blŭ snăn. Si ngă kâo blŭ snăn ayŏng adei. Ênguôt snăk mnuih čar Mi anei. Wăt mduôn khua tŭ mơh. Hdĭp anei dŭm pluh thŭn tŭ mơh. Klei Mi, klei Prăng, klei knhăk knhâo diñu tŭ mơh. Ƀiădah lĕ diñu amâo mâo ƀuh ôh dŏ điêt, si ngă dŏ điêt lĕ. Drei čai êmuh diñu lah. Diñu hriăm mơh hĕ klei dŏ mdơ̆ng bộ máy dŏ nhà nước hĕ. Diñu amâo hriăm ôh. Ƀiădah anei bơ lah pruh lah ƀuôn sang yơh, ngă anei ngă dih. Leh ƀuôn sang ngă anei ngă dih. Si ngă kâo čiăng blŭ klei anei ayŏng adei, kyua kâo amâo čiăng ôh. Arăng sa čô djiê, drei 10 čô leh djiê. Ngă đĭ čar mjơ̆ snăn ayŏng adei. Drei sa čô djiê, arăng êtuh djiê, kyua drei pô lăn pô čar ƀuh mơh. Anăn lah dŏ drei čiăng. Djŏ ôh drei sa čô, drei sa čô djiê, drei 100 čô djiê, arăng sa čô ka mâo mơh arăng. Ka djiê mơh arăng. Djŏ snăn đĭ čar, kâo tŭ mthê ayŏng adei. Sa čô pô djiê anăn lah, arăng êtuh leh djiê, snăn klei mĭn pô. Drei thâo săng lah kâo blŭ snăn ayŏng adei. Ih ƀuh sa dŏ lơ 6, lơ 11 mlan 6 dih. Kâo amâo mâo ktăl, kâo ƀuh dŏ anăn lĕ kịch bản Yuăn đŭt anăn. Ka lač ôh, dăng Yuăn dưi ngă video. Ñu thuê dŏ mnuih djuê ana dŏ ñu pia anăn ñu mua chuộc leh êlâo leh. Ñu mưn leh prăk kăk êlâo leh, ih ngă đóng vai phung êpul krŭ FULRO ih. Hmei ngă êpul phung công an. Leh anăn diñu quay video yơh. Leh anăn mă video anăn, dŏ ñu ngă ayŏng adei. Ñu ăl kơ Mi, kĕp tội kơ Mi gơ̆, lač Mi mtrŭt drei. Ngă klei anăn, mblah. Djŏ ayŏng adei. Ih mnuih drei thâo ƀuh. Ih ƀuh, djăp čĭn Yuăn kơ pô ăt kơ lač msĕ mơh dŏ anăn yan jơ̆ng mmang. Anăn kâo ƀuh djuê ana čar Mi anei wơ ngă đa čŏk đa hia đa, đa hdih hdih anăn kâo ƀuh anăn kâo mčăm đing ôh ayŏng adei. Ƀuôn sang drei ñu điêt snăk. Kâo ƀuh leh kâo dôk hlăm ƀuôn sang phŭn dô. Phung đuĕ thŭn 2001 anăn 21 čô hlăm ƀuôn sang si ngă, Yuăn ngă video ayŏng adei. Tŏk hĕ knă êsei djam leh anăn brei ruê djim bŏ leh anăn ñu quay. Ñu quay trŏk ñu ƀuôn ñu năm mdah, ñu năm mdah trŏk ƀuôn dŏ mâo klei rŭng anăn. Ñu mdah yơh, anei lah phung đuĕ anăn, hmei mâo mă leh diñu 21 čô anăn. Anei klei hdĭp diñu, anei dlăng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă diñu. Klei hdĭp diñu knap snăk lah. Anăn, si ngă arăng ngă video lý do anăn ayŏng adei, arăng čiăng leh ƀuôn sang drei amâo lŏ hmư̆ ôh. Mnuih mơ̆ng tač êngao, tơ mâo mơ̆ng phŭn bruă krŭ ti čar Mi anei. Leh anăn dua leh, arăng amâo čiăng ôh ƀuôn sang drei đuĕ, huĭ knap. Anăn lah, mục đích Yuăn anei. Anăn yơh Yuăn, tơdah ih đuĕ ñu kăn brei đuĕ leh mơh. Tơdah ih mdrŏng ih hdĭp kăn ñu brei leh mơh. Djăp mta ñu amâo brei ôh, msĕ si ñu krư̆ ih hlăm war mnô̆ anăn yơh Yuăn ñu ngă kơ drei ară anei. Snăn ayŏng adei. Tơdah ih ka truh thŭn ih dôk ung mô̆ ñu ưu tiên ai tăm, kyuadah ih dôk ung mô̆ leh ih amâo lŏ mâo ôh klei mĭn prŏng. Kâo ƀuh snăn phung Yuăn. Ih ƀuh leh phung dôk ung mô̆ ñu hơ̆k ih Yuăn. Chúng ta chiến thắng rồi, ñu lač. Êkei anei ñu dôk mô̆ leh. Anei ñu dôk ung leh. Dŏ klei mĭn kơ leh mâo. Knŏng kơ anăn mă lŏ hma, lŏ hma ñu rŏng anak ñu tŭm anăn anei. Leh sa čô anak, dua čô anak ngăn ih čan đơi nư klei răm ai dŏ ih ngă ayŏng adei. Ih prem năm ih dram tŏk ih gơ̆ mbloh. Nư klei arăng lu dah ƀơ̆ng huă amâo lŏ thâo anei. Klei mĭn ih prŏng amâo lŏ mâo ôh. Yua anăn Yuăn ñu mơak snăk bi phung dŏ, đi ta mera bi dôk ung mô̆. Mđiêt, mđiêt, mđiêt anăn, ka truh thŭn anăn. Snăn ayŏng adei. Anăn kâo čiăng blŭ anei kơ ayŏng adei, kâo ênguôt, kâo ênguôt snăk, kâo ênguôt kơ mnuih ƀuôn sang drei ară anei, kâo ênguôt snăk. Si ngă ênguôt leh, ênguôt ñu amâo thâo ƀuh ôh dŏ anôk tha kreh anei. Anôk knŭk kna, anôk lĭng kahan, pôč kahan Mi ñu đru mrô sa kơ bruă djuê ana drei anei. Ƀiădah leh mnuih drei ñu tơ tuyên truyền ară anei. Anôk anăn amâo krŭ ôh, anôk lăn tha kreh ñu amâo krŭ ôh. Ñu amâo ngă klei êngiê ôh. Dŏ amâo tŭ dưn ôh ñu lač. Dŏ ngă klei anăn, êngiê čar drei ngă mgơ̆ ñu lač. Ƀuh yơh, snăn diñu blŭ. Anăn kâo lač amâo mdê ôh dŏ hriăm hră mơ̆ng trường Sar Kơk anăn kâo čiăng blŭ snăn, msĕ si ênguôt mơ̆. Msĕ mơh gơ̆, tương đương mơh anăn, yap tŭk yua klei luar anăn ayŏng adei. Anăn kâo dê kâo lač anăn msĕ dŏ ƀuôn sang dŏ lơ 11 mlan 6 dih, anăn Yuăn kích kơ ayŏng adei. Leh ñu ngă video ñu mâo klei anăn leh ñu truh anăn leh. Leh ñu găp tŏ anăn ñu ăl kơ phung dŏ đăo kơ đơ̆ng Krist kơ anăn. Ñu hriê mă jih djăp boh ƀuôn. Leh mâo klei rŏng anăn ñu hriê mă, mâo cơ hội, mâo cơ hội ñu mă anăn. Djŏ ôh dŏ anăn ayŏng adei, dŏ diñu diễn kịch mmang dŏ lơ 11 mlan 6 dih. Amâo djŏ phung drei ôh, amâo djŏ mnuih čar Mi ôh, amâo djŏ mơ̆ng tổ chức anei tổ chức dih ôh. Amâo djŏ hdră digơ̆ ôh. Dŏ anăn lĕ Yuăn pô mkra, Yuăn pô mkra sắp xếp anăn. Ñu čiăng bi lĕ knŭk kna Mi, čiăng bi lĕ tổ chức djuê ana drei ti čar Mi anei, ñu čiăng bi lĕ tổ chức ti čar Thái dih, djuê ana drei dôk ti čar Thái dih, ñu čiăng bi lĕ Liên Hợp Quốc gơ̆, snăn ayŏng adei. Anăn hmei dih anăn kâo ta kâo čiăng blŭ Liên Hợp Quốc anăn, dŏ anăn Yuăn dựng đuč, Yuăn ngă video đuč. Amâo djŏ djuê ana drei ôh. Djuê ana drei ñu amâo mâo phao, djuê ana drei ñu amâo mâo dih jip ôh. Ñu amâo mâo sat sat mta ôh. Leh anăn hơn nữa, Dak Lak leh ñu điểm nóng ti anăn ƀuh yơh. An ninh ñu mrô sa. Hmei gơ̆ dôk hlăm phŭn dơ̆ng ƀuôn anăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 truh kơ 2004, 2006. Djă điện thoại anăn iêu blŭ phung čar Mi sa mnĭt anăn añ ƀuh yơh phung dŏ kahan djă giê lê anăn. Ƀuh yơh ñu nao wang pô, ñu thâo lah. Kyua djăp ƀuôn anăn lah, ti krah ƀuôn ñu dưm yơh dŏ hrip anăn. Hlei mâo điện thoại hlăm ƀuôn, ñu thâo, ñu hrip, leh tổng đài ñu lŏk mơh klei blŭ. Hmei gơ̆ thâo, hmei gơ̆ thâo klei anei. Pơ anei anăn ngă hĕ mâo hĕ 40 čô, čŭt čhum ao kahan, kahan mơh djă hĕ phao, mơh djă hla čăm gru mơh, dŏ Yuăn gơ̆ mkra, Yuăn sắp xếp leh. Yuăn yua digơ̆ blŭ snăn, phung công an mtô digơ̆ blŭ snăn. Dŏ anăn mâo sĭt ayŏng adei. Dŏ Yuăn hơ̆i, mục đích Yuăn ngă hơ̆i anăn. Yuăn ñu bi lĕ djuê ana drei. Yuăn ñu čiăng ăl kơ phung dŏ đăo kơ đơ̆ng Krist anăn. Yuăn čiăng ghép tội kơ phung Mi anei. Yuăn anei yang jhat lah, ti thâo yang jhat hĕ. Ñu bi rŭng. Yuăn. Klei bi rŭng anăn dŏ ñu čiăng quyền lợi kơ ñu. Anăn. Ñu lač kơ, ñu lač em, blah lač kơ phung tổ chức ti Mi anei khủng bố, ñu lač. Phung anăn ñu sử dụng ngă dŏ anăn. Ih ƀuh sa mnei dŏ mĭ dân dŏ ƀuôn sŭt mgrư, hă, sŭt anăn hă. Djŏ gơ̆ pô ôh čiăng blŭ snăn ayŏng adei. Công an mtô leh gơ̆ blŭ. Công an Êđê mtô leh gơ̆ blŭ. Ih blŭ snei ama ah. Hmei quay video. Anăn keh. Ƀuôn sang thâo yơh. Hdră mơ̆ng êmut. Hdră mơ̆ng êduên. Hdră mơ̆ng Sar Kơk. Hdră mơ̆ng Ama Čăm. Hdră mơ̆ng anei. Djŏ ôh. Mnuih čar Mi gơ̆ amâo čiăng brei ƀuôn sang ngă dŏ anăn ôh. Leh ƀuôn sang kăn dưi mâo lŏ mơh phao ktuang snăn, leh anăn kăn dưi dôk lŏ mơh 40 čô mbĭt, amâo mâo ôh ayŏng adei, amâo mâo ôh. Leh anăn hơn nữa tơdah drei čiăng nao mdjiê Yuăn djŏ snăn rŏm mdjiê. Dua tlâo čô arăng kơ mă. Leh arăng kơ arăng nao mdjiê, nao mdlưh anăn kơ pô Yuăn, khua Yuăn. Leh wĭt anăn arăng mnăm ê, arăng mtŏk. Leh wĭt anăn arăng nah ê pô. Snăn hdră pô ta čiăng nao mdjiê Yuăn, arăng lač Êđê jhŏng lah đưm dah lah. Leh Êđê mtŭm nao blah ôh Yuăn anăn nao êtuh čô nao mdjiê Yuăn amâo ôh. Phung drei mluk tŭ anăn tŭ ăt drei thâo mơh hdră nao blah arăng čiăng nao mdjiê arăng. Tơma nao lu ôh, dua tlâo čô đuč nao mă, dua čô tlâo čô đuč nao mă. Dŏ ih čiăng, ih drao mtŏk kơ ih čiăng, leh ih mdlưh arăng, ih jih boh phao, ih mlŏ mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă anăn. Ih mnăm ih drao mtŏk anăn, ih mdjiê pô yap. Amâodah anăn, ih brei phao điêt sa asăr dua asăr, ih mdjiê pô. Snăn arăng pia khăp lăn čar. Djŏ sa dŏ mdih anăn, lơ 6 anăn, 6 mlan 11 anăn, arăng dua čô, pô tŭm, truh êtuh čô leh arăng mă, arăng krư̆, arăng čăm, arăng mdjiê. Dôk mâo. Leh anăn đa phung đăo đơ̆ng Krist, đa ngă mục sư, đa djăp ƀuôn hơdih arăng mă jih mơh, ƀuh mơh, ghép tội digơ̆. Snăn ayŏng adei. Anăn kâo dê kâo mâo ktal, kâo pap đuč. Hlei mnuih ƀuôn sang dôk hmư̆ êlan đang kăt mkăn mâo klei truh anăn, kâo amâo ênguôt ôh ayŏng adei, kâo tlao hơ̆k mơh. Kâo si ngă kâo tlao hơ̆k lĕ. Kâo tlao hơ̆k lĕ seng si sim bhơi anăn. Kyuadah klei mĭn pô lĕ pô amâo čiăng ôh ƀuôn sang mgai ôh. Ka čiăng ƀuôn sang mgai ôh, ka găl ayŏng adei, si ngă ka găl lĕ. Kyuadah čar Mi anei ñu mâo lu đảng phái, drei djuê ana drei ka dôk mbĭt ôh. Mi amâo đru drei ôh, sĭt drei amâo dôk mbĭt, sĭt drei dôk lu êpul. Ih ƀuh anei, Jarai dŭm êpul. Jarai. Tĭng djiê lah Sar Kơk anăn lŏ mâo mnuih mơh lŏ ngă, lŏ mkra čăm gru mơh, Ama Čăm lŏ mkra hlăm čăm gru mơh. Êpul ti anei rŏng anei. Ƀuh yơh. Leh anăn lŏ mơh, mâo êpul dôk kăn anei, điêt điêt điêt, dŭm pluh êpul, Mi amâo đru djuê ana drei lah, kyua drei lu êpul. Kyua anăn kâo ka čiăng ôh ƀuôn sang drei mâo klei ruă hĕ asei, djiê hĕ êlâo, drei lĕ snăn. Dah djiê Yuăn gơ̆ êtuh čô gơ̆ tơ ih anăn miêr 80 čô djiê gơ̆, gơ̆ jăk kơ. Bơ anei anăn lŏ ƀuh djiê lu ôh arăng sa čô dua čô đuč. Ih ƀuh yơh, anăn jing dŏ anei lĕ kịch bản Yuăn kơ đuč. Ka lač ôh mnuih hlăm ƀuôn sang Yuăn dưi mua chuộc, dưi dưi yua knuă, mnuih hlăm čar Mi anăn ăt Yuăn dưi yua knuă mơh. Phung mục sư anăn ăt jhŏng mdjiê mnuih ƀuôn sang mơh. Tê ƀuh leh sa ai Sdrak ƀuh yơh, ƀuh grat mă ai Sdrak, ai Sdrak. Leh ñu dưi mdlưh hă. Leh mâo Liên Hợp Quốc dưi ƀơ̆ng hă ƀăng gai ñu, ñu nao blŭ ti Liên Hợp Quốc thŭn 2009 mơh yơh. Dôk hdơr mă jih jang mnuih drei đuĕ ƀă čar Kur anei tê, tê mâo arăng čiăng hmư̆. Kyua tê ñu ƀuăn lah. Kyua tê ñu blŭ đa ti Liên Hợp Quốc tê. Hmei srăng ƀuăn ngă jăk, ñu lač. Hmei srăng ƀuăn mbha lăn, mbha lăn, hmei srăng ƀuăn mlă čăm biêng lŏ krư̆ đăl ƀiă, anăn ñu ƀiă. Leh anăn ñu lač leh, phung đuĕ ƀă čar Kur, đuĕ ƀă čar Thái anei phung dŏ ñu pia đuĕ knư klei kơ, đuĕ čiăng nao čar Mi kơ, anăn ñu lač ƀiă, anăn na. Ƀuh yơh, anei ai Sdrak dal ƀuh anei ayŏng adei, leh Yuăn yua leh anăn gơ̆, prei măt lăm bông anei gơ̆. Ñu lač yua phung mrâo leh, phung hđeh mrâo leh, ƀuh sa anei, tuăn mlô leh ñu lač yua ƀiă. Snăn lah, djuê ana drei anăn, kâo lač kâo čiăng tlao mă ai, kâo čiăng lač anăn, đóng góp kơ cộng sản ñu lu snăk, djuê ana drei, ngă knuă leh ayŏng adei. Kâo mơ̆ng hmưi hlei jhŏng mnuih hlăm ƀuôn sang ară anei anăn jhŏng mdjiê jih, đơ phung ngă knuă anăn. Mục sư tŭ mơh, sĭt ñu ngă knuă ăt drei mdjiê mơh, anăn dŏ drei čiăng. Kâo blŭ klei anei sĭt nik ñu soh ti luật quốc tế, ƀiădah dŏ anei ñu năng ayŏng adei. Knuă anei čhă tŭt knuă. Drei amâo čiăng năng rông ôh ñu. Ayŏng tŭ, adei tŭ, amĭ tŭ, ama tŭ, amiêt tŭ, sĭt ngă knuă arăng drei mdjiê. Anăn ñu djŏ, tơdah ih lač, ih mĭn čiăng krŭ. Anăn hnuăl kâo blŭ ayŏng adei.